Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Cyflwyniad i Hapnewidynnau D-dor. Mae'r amser y mae gweithwyr sy'n gweithio ar linell gynhyrchu ceir i gwblhau rhyw broses penodol yn Hapnewidyn. T munud. Mae angen model tebygolrwydd addas arno ni ar gyfer T. Mae ystadegydd yn archwilio i fewn i'r amser a mae'r broses yn cymryd ar gyfer bob un o 3,000 car a dangosydd eich canlyniadau yn yr histogram. Yr dwysedd amlder a'r amser mewn munudau. Felly, mae gyda ni graff sy'n weddol gymesurol. Cofiwch bod arwynebydd histogram yn rhoi'r amlder. Felly, 3,000 yw cyfanswm arwynebydd yr histogram, gan bod cyfanswm y ceir a archwiliwyd yn 2,000. Felly mae arwynebydd o dan y graff yma yn 2,000. Dangosir y tabl crynodeb o'r ystadegau ar gyfer sampl o 3,000 o geir. Felly oedd n y 3,000, oedd y cymydr yn 34.86, sigma oedd yr gwiriad safonol yn 6.19, s oedd amcan gyfrif y gwiriad safonol, dim yn bell o fanna, a sigma x sgwar, a gwerth cwartel uchaf oedd 30.3622, y canolbwynt a'r cymydr yn weddol agos. Q3 y cymydr yr chwartel uchaf oedd y gwerth yna. Ymarfer i chi, defnyddiwch yr histogram a'r tabl ystadegau i ddisgrifio dosraniad yr amseroedd y mae'n cymryd i gar i fynd trwy'r cam yma o'r linell gynhyrchu. Mae'r ystadegydd nawr yn ail-graddio'r histogram wrth rhannu'r dwysedd amlder gan 3,000 i ddarganfod y dwysedd amlder cymharol. Gelwir y graff newydd yma yn histogram amlder cymharol, neu histogram wedi normaleiddio. Felly nawr mae rifau ddim yn mynd lan i beth oedd e o blaen, mae'r arwynebydd nawr yn nydio lan i 1. Cyfanswm arwynebydd y graff yma yw 1. Bydd arwynebydd rhannau o'r graff yn rhoi amlder cymharol y ceir oedd y broses wedi cymryd yr amser perthnasol. Mae'r ystadegydd nawr yn creu ei model tebygolrwydd ar gyfer T wrth osod ffwythiant D-dor a negatif addas sy'n fras amcan da i'r histogram sydd wedi normaleiddio. Mae cyfanswm yr arwynebydd uwchben yr uchelyn amser yn hwn yn haflu 1. Mae'n sylwi bod yr histogram wedi normaleiddio yn gymesuredd o gwmpas T yn 35 ac yn awgrymu gall y ffwythiant fod yn y ffurf yma. Felly dyna'r histogram oedd ganddi wedi normaleiddio a mae angen gosod y gwerthoedd yma mewn. Nawr mae fe rhwng 20 a 35 mae fe'n gwerth yna. Rhwng 35 a 50 mae'r gwerth yna. 0 fel arall. Felly rhwng 0 a 20 does dim tebygolrwydd. Rhwng 20 a 35 mae gennym ni linell fel yna. Ryw C byddwn ni'n gweithio mas gwerth C nes ymlaen. A wedyn yr un peth yn dod nôl, felly o yr amser yn 35 hyd at bod yn 50, mae gyda ni linell arall. As ydych chi'n sylwi, os osodwch chi 35 mewn yma, byddwn ni'n cael yr un gwerth ar y top fel bod nhw'n cyffwrdd. Felly dod i 35 mewn yma, mae 35 minus 20 yn 15, a wedyn ni 35 mewn yma, mae gyda ni
15 hefyd. Felly mae C wedyn yn mynd i wneud y gwerth yna fel bod ni'n gallu dod o hyd iddo. Felly gallwn ddarganfod gwerth C o'r ffaith bod rhaid i cyfanswm yr arwynebydd fod yn 1. Gan fod yr arwynebydd o dan y ffwythiant yma yn riongl, gyda sail 30 ac uchder 15 C, gall yr ystadegydd gyfrifo gwerth C. Felly arwynebydd yw 1, felly hanner y sail llosir uchder, a ni'n cael 1 dros 225 fel C. Mae gan yr ystadegydd ei model, ac y gall ei defnyddio i wneud rhagfynegiadau am yr amser T munud. A mae car yn cymryd i gwblhau'r broses yma ar y linell gynhyrchu. Mae hapnewydyn sy'n gallu fod yn unrhyw rhif yn y cyfwng 20 i 50 munud. A ni'n galw hapnewydyn sydd â'i rhanbarth canlyniadau yn gyfwng o rifau posibl yn hapnewydyn di-dor. Mae'n di-dor, mae pob gwerth digolion a popeth yn y cyfwng yna yn gallu cael ei ddewis. Gellir disgrifio dosraniad T gan y ffwythiant, felly 1 dros 225 oedd C, T minus 20, rhwng, fel mae T yn mynd rhwng 20 a 35, a wedyn ni 1 dros 225, 50 minus T yn y cyfwng 35 i 50, a 0 ffer arall. A pan oedd T yn 35, oedd gyda ni'r un gwerth. Gelwir FT y ffwythiant dwysedd tebygolrwydd, probability density function yn Saesneg, FDT neu PDF. Ar gyfer T ac mae ganddo'r priodweddau, mae'n an-negatif, so mae ddim yn negatif, gallu fod yn 0 a positif. Ar gyfer bob gwerth T, cyfanswm yr arwynebydd rhwng y graff ar uchelyn T yw 1, a mae'r arwynebedd o dan rhannau o graff F yn rhoi'r tebygolrwydd i ni. Rai casgliadau o fodel yr ystadegau. Felly dyna'n ffwythiant ni a dyna'n graff ni. Y 2 linell a 0 bob ochr. Mae'r model yn gymesuro o gwmpas T yn haflu 35. Felly mae cymryd yr T yn haflu i'r canolbwynt T sy'n 35 munud. Tebygolrwydd bod T yn fwy na 40 yw'r rhanbarth wedi liwio yma. Felly o 40 i 50, mae hwnna digon hawdd i weithio allan. Mae e'n driongl. 10 ar draws. A wedyn ni, os gosodwn ni 10 neu 40 yn y ffwythiant yna, 40 mewn yma, mae gyda ni 10 dros 225, felly dyna'r uchder. Felly'r arwynebydd yw hanner, lluosi 10 dros 225, a mae hwnna'n dod i 2 nawfed. Felly dyna'r tebygolrwydd bod T yn fwy na 40. Os yw'r cwartel isaf yn L, bydd L, gosodwn ni fe yma yn rhywle, L yn gorfod cael 25% o'r tebygolrwydd. Felly mae L minus 20 sydd gyda ni'r gwylod. Mae 25% sydd angen yw'r arwynebedd i fod. Felly yr arwynebedd triongl hanner y sail yn L minus 20 a'r uchder yw FL. A mae hwnna'n goffo bod yn 0.25. Nawr mae L yn mynd i fod yn yr ffwythiant cynta yma, felly ni'n gallu gosod 1 dros 225 L minus 20 fel uchder, a dim ond L sydd gyda ni'n yr hafaliad yma, felly ni'n gallu gweithio hwn mas. Felly mae L minus 20 wedi sgwario. Os lluoswn ni gyda 2 a gyda 225, mae gyda ni wedyn 112.5 ochr draw.
Cymeryd ail isradd a mynd ar 20 draw. Felly mae L yn haflu 20 plus ail isradd 112.5 a ni'n cael yn 30.61 munud. Just heibio i 30 i gael 25% o'r arwynebedd. Gan ddefnyddio cymysuredd, bydd y chwartel ucha wedyn, wel, tynnu 30.61 i ffwrdd o 40 a ni'n cael 39.39. Felly bydd yr amrediad rhwng chwartel tua, felly rhwng y ddau yna, tua 8.78 munud. Mae'r gwerthoedd rydym newydd gyfrifo o'r model tebygolrwydd yn cytuno'n dda gyda'r gwerthoedd cafwyd o'r sampl. Mae hyn yn awgrymu bod yr ystadegydd wedi creu model tebygolrwydd addasg ar gyfer tŷ. Mae'n cymryd ni a'n canolbwynt ni yn eitha agos. Yn cwartel isa ni yn 30.62 o'r ystadegau a yr un ucha yn 39.29 o'r ystadegau a dyna'n gwerthoedd i ni. Felly mae wedi creu model addasg ar gyfer tebygolrwydd dod o hyd i tebygolrwydd yr amser mae'r ceir yn cymeryd.